بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Aijja 15 tarík Rojab 1440, 22 tarík Marc 2019. Onorár muúntu nái házir óiyi onorár hédmotor mazé. Alhamdulillah, aijja 6 bosór 9 mac, 6 bosór 10 mac soledde ziya. Onorár hédmotor mazé Allaye za kissú hoó báiye, golot ekkedó hoó no ba, ziyán koumor fílor mazé koumolla zorurot yían aní diyí. Yar baade yó koumor bútore galagali, ferus maramari, óiya fosad táigiyói híyalla hén hoiyaré afsús lager. Lekin aññí onoráre aijja yó fissá zaiyaré kissú onoráre hotá buzáiyum kiyá, añár koumottún bicí foóra giyói hotá. Hétolla aññí onoráre 1942 lóti kissú hotá hoói aiccúm. Onorá híin fúniyaré gour hós gorí, onorá hé motabe zodi amol goródde óile, incáallah onorá zominor girós boni faribá. Incáallah zominor mazé zai faribá, ze zominor mazé Islam añára cíkkilam, hé zominor mazé zaiyaré ododi Islamor uore añára kayem tái faijjum. Zodi onorá zodi gali gulucor mazé zodi táijor goidé óile, misá hotá hoóar mazé zodi táijor goidé óile, tóile onorá loiyaré Borma government loi honó bec kom no foribó. Añárattú duniyar mazé honó ducmon nái. Añára mozlum koum. Añárattú duniyar mazé honó ducmon nái, illa ducmon uggúa. Íba óiye dé Borma government ar dé Mog. Ar honó ducmon nái kiyá? Ítara añárar zomini hók, añárar Islami hók, añárar mehénnotor hók, añárar foddadaye abad goijjíl dé zomin híyan, tará añárattú hári loibálla kucíc goríyaré, tará hátiyaror bole, dhuwar bole ziín kucíc gorér, incáallah kamiyab no óibo. Allaye ódode Ruáingar átot kamiyabi aníbo, walekin Ruáingattún tobdili aní dahá foribó. Misá hotá duniyai boinne lóti, misá hotár baf honíkiye tíya gorai no fare. Faijjé né? No fare. Misá hotá hoóde íba honíkiye ujudot aní no fare. Há, zodi éçe bútore zodi honíkiye ekkán adda misá hotá basai faijjé dé óile, híyan héte kamiyabi buli tháre, lekin hákikot kamiyabi no, híyan óiye dé hétar tonozzuli. Tóile aññí onoráre hoiyúm, onorá 1942 mazé zibá añáráre Moge haittíl maittíl, íba añáráre fúnailde Mog kaçahaçi buli hoóiyaré añárár murubbi ókkole. Mogor Moge hotá yíanottú faida tuille. Mane, tóile añárár murubbi ókkole añáráre misá hotá fúnail, Mogor haitté dé to hákikot musolman. Tóile añárár murubbi ókkole añáráre hoiyé dé Mog kaçahaçi. Tóile aijja misá hotá yíanolla buli, aijja duniyar mazé hétara kamiyab, Mog kamiyab, añára tonozzulir mazé. 130 cán fara háli óiye, tóile 1,20,000 ó 22,000 manúic maijjé. Tóile híyar baade yó hoódde Mog kaçahaçi. Musolman haitté dé yían no hoó, añáráre bahádur buli deháil dé tolla. Tóile híyar baade añárar Jafor Kawal sáb 1948 mazé Bormaye zeddot Briticottún azadi lofélaiyé, añára eddo tuáñra eddo añárar bútore buli hoói, tóile añárar murubbi sábe añáráre dahái diíl. Añárar hók mori zargói, mari féler. Lekin ódode Jafor Kawal sábore yó maijjé dé hone, añára maijjé dé zar hone keno? Kiyá? Añárar bútore hók hoóde yían ujud táito no dé dé ódode añára. Tóile tolla aññí onoráre hoiyúm. Ar bicí bicí tokorilor mazé asé. Onorá ze decót zo, hé decór kanunoré ehteram goró. Hé decór kanun manon wajib. Hé decór kanun motabek solo. Tuáñralla buli hé decór tabligottún, kanunottún honó kisimor tokolif no sa. Tóile tuáñra mozlum dé hétolla, tuáñrar uore hétara rahám korom gorí fare. Mogor añára uldha gorí dé. Ki? Ítarattú gom no lafán gorí soli dé hín añára. Ítarattú duk lage fán. Ítarare añára mani haça gaa mazé nun cíç diye fán gorí soli dé hín añára. Tóile añára duniyar ze honó kunot giyé dur dur sai sai. Ze honó duniyait añárare dur dur sai sai gorí féle. Kiyá hoilé añárar bútore mozlumiyot nái, gobdariyot asé dé hétolla. Ar mozlumiyot zine dahá, híinoré to ítara rahám no goré, ó kissú maincór gobdariyotor dara óitarare rahám no goré. Tóile aññí ehón onoráre Bormar bútore zaiyaré kissú hotá hoiyúm, yar baade Bangladecór kemot aiccúm. Bormar bútore onorá son, 1961 lóti Jafor Kawalaré maron baade 1961 lóti añárar zidún cáf ókkol uiththé, forikká cáf ókkol, ín uiththé dé né tuillíl dé? Ín hákikotor mazé tuillíl dé, uiththíl dé no. Fisóddi kissú uiththé, mogor foila foila taráre tuillíl dé. Tuli baade óde óde hétarare cékos diyé de hone, hétarar loi beyadobi goijjé de hone, hétarar loi beimani goijjé de hone, añára goijjí de. Tóile furikká iín añárare difalla buli hoi añára tuillílam, mogor híinottú ahér dhahañt fori zai fore kiyá? Ítarar biya cádi mana, ítarar háli feçe táa foribó, ítara honíkottú honó kessú loi no faribó, tara búka, búka feçe, gair mazé hoor no táa foribó, toi baade maincóre hefazot goríbo de tara. Tarare dibálla ziín wada goijjé, híin dibálla toiyar no. Toi tarattú ahér ki gora foijjé? Dhahañti gora foijjé. Tóile yá furikkare ki banai félaiye? Dhahañt banai félaiye. Tara zodi honíkka zerfua saiyé de óile, óde tare hañt zerfua hoiyé de, te hañt zerfua laikké né? En hoitó de iín añára. Onorare iín yad gorai didde, وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. E furikkare Borma gormente nanan kisimor bal diyare furikka céc goilló. 74-or mazé fura Ruáingattún Arkanor zominor mazé, Arkanor zominnan hári loi félaiye de októt. Ruáingar elomdar, Ruáingar holomwala, Ruáingar siyasotdan iín hoçé accíl? Théngor tolottí zominnan thaniyare loi félaiye de októt. Honíkka accíl? Accíl. Mogor Borma gormentor há loi há milar mazé accíl de. Borma gormentore zendilla hoiyé Borma gormente héndilla holla laigíl de. Tóile añárar siyasotdan ókkol uiththé. 1960-or baade loti graduate ókkol, folemdar ókkol uçíyare 1974-or mazé añárattú zominnan hári loi félailó. Añárar siyasotdan ókkol hoijjar mazé táki giyé goi, Rusilla táki giyé goi, zar zar party tete banar mazé táki giyé goi. Walekin koumor hálot ki guzoredde, honíkka hoi no fare. Ar koumore iín zanaibálla tara kucíc no gorer. Óine ze? Tóile 77-or last, 78-or cúru, fura Arkan báñgiyare dase Bangladecot táki gel goi, refugee boni gel goi. Bolke añárar lidar sáb ókkole welcome diyé. Deibolla. Welcome donor baade aniyare óde óde zendilla aiccé héndilla wafes. Honó kessú demand sára. E Ruáinga híin duniyar kuna kuna duñrodde na. Walekin añára duniyar kuna kuna duñriyare aziya foijjonto yó honó zagar mazé settle ói no fari. Óde óde háñse háñse ki añárare ekkán gom dekíle doccán hóraf deké. Gailor guruf ói zagói, gailor ma baf ói zagói. Misá hotár uore misá hotá. Allar rahámot honó kisimor aibar torika no táke añára. Tóile onorare yián hoiyum de ustad, aziya foijjonto Borma gormentor añára kessú bigari no fari. Mogor Borma gormente zedún goríbar accíl bekkún gorí félaiye. Gorí kiyá no fari hoilé añárar decór mazé uggwá hotá hoó. Mithailla, mithailla buli hoijja dile girósor bíça usol ó. Tóile añárar siyasotdan ókkole de aze hoijja di diyare tar bíça usol gorí félaiye. Ettefakiyot aito no de. Tóile añí onorare hoiyum de ustad, zodi hámaka ettefakiyot ana foredde óile añárar bútore endilla uggwá lidar aa foribó, endilla uggwá siyasotdan aa foribó, zibáye manúicore milai fare. Tóile añí onorare yián hoiyum, aziya añára Bormar bútore hodún manúic ziyólot asé de honíkka hoi no fare. Hodún añárar juwan maiyafuain Borma gormentor military ókkolor andaror bútore rakí diyé de honíkka hoi no fare. Hodún gura fuain mari félaiye de, hodún bura mari félaiye de hoi no fare. Aziya soón onora, Arkanor zominor mazé 4 mac korib military adde Moge lorai goredde. Mog hozon dóijje ze, dóri faijje né? Bolke Moge deny gorí hókumotor ham eri di féle. E Mongore 22 bosór ziyól maijje de. Hétarar koumottún, e Mongaiye Mogottún satellite or mazé zaiyare cúnar gold medal hásil gorí félaiye. Koumor namor mazé tare 22 bosór ziyól maijje de. Asé né añárar bútore endilla uggwá lidar? Asé né ze? Nai. Kiyá? Koumore buzáiballa, koumore funaiballa, koumore cíkaiballa nai. Etolla aziya ye koum añárar gín dorbodor. Aziya ye añárar gín na ettefakot. Bormar bútore asé de ehóno hókumotor ham loiyare gorib gondare tabbe giri giri ar óde óde ete Borma gormentor há loi há milai gorib gondare zulum gorer. Aziya onora Mogor gulir mazé Rohingya moijje, hono ekkán akbar to di no faro na. Hono hókumotore zazi iyanor action olla kissú hoiyo no faro. Kiyá? Rohingya baf sára ma sára fuaibá. Etolla añí onora hoiyum de, ehón soón onora Bangladecot. Bangladecor mazé añára 13 lak manúic así buli hoi. Emor bútore Bangladecor hókumot óite, Bangladecor pablik óite hoiran ói giyé goi Rohingyar gobdari adde beadobir dara. Hoto kisimor guruf, ekzonore ekzone mariyare fait hótom gorí félar. Ó Rohingyar guruf boniyare de asé, arekzonor decót aiyóre maramari goródde manúic ókkol. Tuáñrar gairote fissá giya duñrer. Har górot dhoóñr óiyo, har górot háiyo. Zominor uzu honódin azzu goijjíla? Aziya tuáñra arekkán decór mazé maramari goródde, dec yián hoiran ói giyé goi. Dec yián perecan ói giyé goi. Héndilla añára zere zere giyí. Héçe héçe. Añárar bodnam bade honó hócnam nái. Ki añára hín kiyá gorí roba aziya? Kene? Tóile añí añár koumor siyasotdan, izzotdar ókkol, añí yián hoiyúm, onora Yurop, Amerika, Esiya, Khalij, Afrika bekkún duri saiyó, onorar honó kisimor ki nái? Tobdili nái. Honó kisimor zominor uzu zaibálla rasta ekkáno toiyar gorí no faro. Ziín kemor mazé maramari der, hétarar fisé ekzonor no ekzonor át hámaka asé. Ar ziíne galali gorér, ziíne híinore bol dór, hon foicár uore tarare bol dór de tuáñra? Foicá hon na? Kiyólla dór de tarare bol? Bol diyóre lafán ki gorór de? Etolla añí onorare yián hoiyúm, onorar bútore tobdili aníballa. Onora ze mozlum koum, Ruáingga ze mozlum koum, Ruáinggar mozlumiyotor uore Allattú rahám aiyóre tuáñrare tobdil gorí dibálla Allar hañsé sójida foron, en hoilam. Tóile añárar bútore jehez, Allar zedur naformani asé, jehez loti cúru goríyore bekkún añárar bútore. Ó alem ókkol, ó mastor ókkol, elomdar ókkol, ziíne lidar fuza goró, siyasotdan ókkolore fuza goró, parti ókkol fuza goró, íinore hoóidde añí, onorattún koumiyotor zodi zorrabor muhabbot táke de óile, koumore onora filot lamiyóre yián buzón, honó golotor mazé Allah razi no táke, honó golotor mazé Allar rahámot no aiyé, honó feraftarir mazé, honó galagalir mazé Allar rahámot no aiyé, yián onora cíkon. Aziya ze social mediar mazé ze galagali gín soler, ekzonore ekzone zendilla giya gorér, honó uggúa manúic mosibotot foijjé, ar ekzone háñcer. Añárar decór mazé uggúa báca asé. Ki hoilé, fañçáre zogoráile bóle fañçí añcé, fañçáye hoó de ó fañçí, tolló eddin asé. Yíayo zetará maramari diyóre, zetarare zulum goijjó, zetarare maijjó kaijjó, ar uine añcór din ore hoóidde, tuáñlló din híba aiyér asé nái de no. Har fua maijjó de, kemor mazé, ze kemor mazé tuáñra terfalor sánir tole onora ze hátiyar loi, laçí suça loi maramari gorór, duniyai bekkúla zani zargói. Tuáñra hondilla uggúa nakis koum de yián, hondilla uggúa federa koum de yián, duniyaiye tuáñrare zani zargói. Duniyaiye tuáñrare saádde ekkán mehénnot gorí, tuáñrare decór girós banaibálla. 57 country musolman, 57 doula musolmane tuáñrare izzotdar banaiyóre zominot foóñsaibálla, izzot ala buli dhári zominot foóñsaibálla saádde eçé. Tuáñra ham iín niki gorí dahódde? Etolla hoóidde, maiyafuain besa kina, guli besa kina, maramari, crime, iín niki añárar bútore hakikot? Etolla añár alem ókkolore añí yián hoiyúm, añár siyasotdan ókkolore añí yián hoiyúm, onora ziín koumore cíkaiyó, onora ziín koumore cíkor, híinor dara zominor hotá to dure, maincór háñcot uddá tuáñra zaga no faiba. Kiyá hoilé, házaro bosór zodi tuáñra endilla modde táizo de óile tuáñra zomin lon no faiba. Kiyá? Tuáñrare koume, fura duniyaiye tuáñrare ki dibálla sar? Tuáñra duniyaire ki dibálla sor? Tuáñrar uore self defense hodiyan foroz. Tuáñrar uore self defense foroz. Self defense goríballa añárattún 115 party asé. Mogor ARU-r kombolor mazé 160 party asé. ARU-r baáre ar uin bekkún party. Zar zar fote fote party. Añí onoráre 6 bosór 10 mac age yó hoilam de, añárattú edún party no lager. Duniyai hár koumottú party asé, nái de honikkottú no. Lekin añárar party endilla giyé zora bator dóil. E farar modde uggúa uggúa gorí boni giyé party. Party hoóde íba koumor islahiyalla, koumor ettefakot modde aníballa, koumor ek awazor modde koumor akhlak banaiballa, koumor dase talim cíkaiballa, koumore zominor zumayel goríballa. Onora party goijjó de ín kiyólla goijjó de? Házaro party ziín asé, onorar decót party. Ín kiyólla goródde onora? Party háre goríballa? Rohingyar namor modde business goríballa? Rohingyare besa kina goríballa? Etolla añí añár lidaran ókkolore, añár siyasotdan ókkolore añí yíanor dawot diyum, onora zedún ektelafot gorór, hedún onora fisé zaiba goi de, mumkin honikka no fariba. Honikor holom, honikor mehénnot, honikor demak koumor hamor modde estemal no ór, zar zar mufador modde tar tar estemal ódde. Zodi onora zodi koumor mufador modde estemal goittá, onorattú 150 party asé, 150 partyr modde Rohingya 40 lakore bák gorí dile hodún dóre gorí sana zan. Hiyar baade yó onorar bútore engori hásot kiyólla, engori federa, ek báiyor ek báiye dekíya no faro. Onora bekkún elomdar hoódde no? Onora ziíne party goijjó, ín bekkún onora elomdar. Íba cáye moloi ók, cáye mastor ók, elomdar ókkole goijjó de. Eçe bal manúic uggúa lidar no bone, bal manúic uggúa siyasotdan no bone. Tóile onora ziín lidar boinnon, siyasotdan boinnon, onorar uggúa maincór fisé 10 zon tákok, 20 zon tákok, 200 tákok, onora ziín 150 partyr 150 lidar asó, agottú híin bono na? Agottú híin bono, híin boniyóre onora koumor fieldor modde ki aníba de? Koumore ki cíkaiba de? Koumore ki diba de? Yían táiyon. Toi baade onora kamiyabir rastar modde foóñsiba de. Añí honodin en no hoi de, onora siyasot gorá eri do, hoó, moidanot lamo no hoó. Hár torofottú ham gorá foribó. Zeén zon onora scholarship, añárar fuaindóre duniyaiye qarib 500 fuaindóre scholarship di. 500 fuaindóre scholarship donor baade, 500 fuaye koumolla ham goré no, sosa scholarship loi fanna foijjé de fuainde. 500 fua duniyai hoiran ói giyé goi. Scholarship di fanna foijjé de fuain Europe, America, Asia, duniyai agagura buijjé añárar fuain. 500 fuain ói hom no to, bout beci fuain. 500 fuain scholarship loi ar duniyar biruddin Ruáingar namor maze fanna foijjé de fuain. Ruáingar namot ham gorér né? Bolke añí yián hoi fari de, ítara Ruáinga zuban hotá, zuban hoibálla do taiyar nái, Ruáinga kuwalaibálla do taiyar nái. Tóile duniyai hoiran ói giyé goi. Hás gorí musolman muluke zine scholarship diyé, hítara beci hoiran ói giyé goi. Kiyá? Scholarship di baade fuainor uore decine study goré. Fuainine koumolla ki gorér, zominolla ki gorér, ín tara study goré. E tarar Facebook ot, YouTube or maze goli saile, e tara hono ham no gorér. Cúdu tara ayaci gorér, tara koumottú keéngorí azi zai faribó yián gorér, Europe or maze keéngorí tara settle ói faribó, America keéngorí settle ói faribó, ín báfer de koumore keéngorí basaibó, koumolla keéngorí tobdili anibó yián honikka no báfe. Tóile onorar uottú duniyai dil hondilla háraf óiye de yián dahái de onorare. Aziya dahái de kiyá? Ze group or maze galagali gorér de, ete zodi mufti azom ó, ete zodi muhaddis ó, galagali gorér de íba fasek ói zai manúic. Ete fasek. Kiyá de Allar, nauzubillah, te Allar loi gobdari goijjé de. Allar kanunor gobdari goijjé de ete. Galagali gorér de íba. Har ma boinor hone galagali gorér, har ziyandor hone galagali gorér. Hé? Kiyólla gorér de galagali? Kiyólla galagali gorér de onora? YouTube or maze onora button sibi sibi galagali gorér de. Tuáñr fura hándanor izzot de zargói de no né? Tuáñr izzot de zargói de zargói, tuáñr aiyér de nosolor izzot de zargói. Tuáñr ma bafor izzot giyói, tuáñr dada dadir izzot giyói. Mori giyói de híinore de maincé tuliyaré, endilla háraf hándanor fuain hoó de no né? Tóile onora galagali no gorí, accá, onottú ar gom no lage de né? Ar hotá no fúno né? Ar ekzonore gom no lage de né? Tar hotá no fúno? Tuáñr ham tuñí goró na. Kiyá? Ruáingga zin 40 lak asé, ín bekkúnottú right asé de, koumor fíthor maze ham gorón. Lekin honikkottú right yián nai de, honikore honike galagali gorón. No buzér né, tare boiyóre buzái do. Hoó no buzér né, tar loi hotá no hoó. En no né? Tóile onora ze manúic íne galagali goríyaré koumor bútore ettefakiyot adde aníballa sór, duniyar modde honike aní faijjé? Faribó né? Héndilla honó dolil asé né? Nai. Kiyá? Galagali ó diba ettefakiyot aibar de cis no. Etolla añí aijja añár koumore yián aros goríyum de ki hoilé, onora zodi hámuke Arkanor zominor maze zodi right sódde óile, onora zodi hámuke bácon soror maze no zaibálla sódde óile, duniyar honó kuna kuna no zaibálla sódde óile, onora zodi hámuke dilor sáte, imanor sáte zominolla báfodde óile, bana mukor uore no hoódde óile, mukor uore hoiyaré mikká lami dóri goródde óile, Allaye tuáñr hákikot beci zane. Kiyá hoilé, Allaye hoódde Kuran Corifor maze, "هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم." Allar Kuran Corifor ayat. Ibá ar kissú no. Allar ayat, Allar kalam. Ó bonda ókkol, tuáñrar hákikot añí zani. Tuáñra zedún bahana goríba goró, añár bahanar elac añár héçe, Allaye hoódde. Tóile tuáñra zendilla í dukabazi goríba goró, zar dukar modde te foribá de, zar gátor modde te foribá de, ar ekzonore nuksan gorí no faribá onora. Etolla aijja añáralla buli 57 country-r musolman corminda, hás gorí añárar murobbi, fura musolmanor murobbi, Molek Soleman ibne Abdul Aziz, Muhammod ibne Soleman ibne Abdul Aziz, e tará corminda añáralla buli. Kiyá? Duniyar modde añárar crime dekíle, duniyar modde añárar goloti dekíle, ítara uor mikká holla tuli no fare. Ín bóle mozluma. Dine añáralla buli duñrer, foran di diyaré duñrer. Tóile aijja OIC re ham gorábar, alhamdulillah, summa alhamdulillah. Añárar Molek Soleman ibne Abdul Aziz, Allaye íbare aró hayat lamba gorí douk. Muhammod ibne Soleman ibne Abdul Aziz, erar hamor maze Allaye beci beci borkot ókkol douk. Añáralla buli ze fura 57 country re hoiran gorí felaiyé, ba ICC re de asé kinare gorí felaiyé, añárar mamela yián goráiballa. Tóile añárare dekíle duniyaiye háñce. Ó Ruáingga ókkol, ó Ruáinggar siyasotdan ókkol, alem ókkol, ó Ruáinggar murobbi kuwalodde manúic ókkol, onorar uore taajjub lagedde, afsus lagedde. Kemor maze ze crime min tuáñra gorí deháila, kemor maze ze zulum min tuáñra gorí deháila, aijja duniyar satellite satellite, Facebook e Facebook e, tóile onorattún Ki gorá foribó de yián zodi onará no zanódde óile, januare eddúa januaror hók sine, háiwane eddúa háiwanor hók sine, añára bóle añárar hók no sinir. Añára arek decót aiyóre hoijja diyóre, arek decót aiyóre añára ekzonore ekzone hótom goríyore, añára zominot zai faijjum? Honodin no fariyum. Añárattún toiyari hálla ówa foredde, toiyar háre gorá foredde, toiyar gorí zominot keéngorí za foredde, yián zodi añára aijjó buzí no fari de óile, añárar rait añára honodin no faiyum. Onará zin Yurop, Amerika foóñiccó goi, ítara bafor falla. Kemot asé de manúic ín dukkót de, añára no, tuáñra hoddúr dukkót, yián tuñí añáttún aró beci dehór. Etolla añí onaráre deháiyum de, onaráre yiánor dawot diyum de, añára bekkún miliyóre, añárar Molek Abdullah ibne Abdul Aziz rahimahullah, íbaye hoóil de hotá yiánore, hotá yiánore zodi añára izzot gorí de óile, hotá yiánore zodi, hotá yiánor uore zodi añára ham gorí de óile, incállah añáráre Molek Salman ibne Abdul Aziz ar Muhammad ibne Salman ibne Abdul Aziz añáráre hámuke ba hukuk izzot loiyóre añáráre zominor mazé foóñsaibo. Yián Molek Abdullah ibne Abdul Aziz rahimahullahর wada, hámuke wada yián Abdul Aziz family ye furaiyé goríbo hámuke. Ítarar hándane fura goríbo. Walekin añárar bútore tobdili aá foribó, añárar bútore Islam aá foribó, añárar bútore akhlak aá foribó, añárar bútore insaniyot aá foribó, añárar bútore rahám adde korom gorí de yián aá foribó, ek báiyoré ek báiye basá de yián aá foribó, ek báiyoré ek báiye nahái hába de yián aá foribó, ek báiyoré ek báiye duk faiyóre arekzonoré cúk de yián aá foribó. Toi baade añáráre duniyaiye rahám korom gorí, Allaye duniyair háta, duniyair háta añáráre ham gorái, Allaye añáráre zominot foóñsai dibo. Tóile añí onaráre yián aros goríyum, añárar siyasotdan, añárar lidaran, añárar alem ulama ókkol, mastor ókkol, zin onará fonná ala kuwalo, inore añí yián hoiyum de, onará bekkún miliyóre koumor bútore zin hósara asé, inore dur gorí felaiyóre, safai goríyóre, koumor bútore ettefakiyot aní, onaráttún zominot za fore de, zominot za foribó de, zominot foóñsi faribá de rasta yián toiyar goríba buli acá gorír. Eddúror mazé añí rakír, añí Rohingya, añár zomin Arkan, añí Rohingya, añár zomin Arkan, añí Rohingya, añár zomin Arkan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.